DJ Cóilí Ó Coileáín tá ní me gur bheanú sa camera. Tá fichín bliain d'aois agus is as insíonn chun na galma. Fi láir tá mála clia gobad I magazine, Four magazine agus District magazine ach bhí má DJ le tamar fad chumá idir gála agus bála clia agus hebh ceannáid idir after I gceann bheith seáinte. Chosam amach bliain go le gá bliain nach chuin nó bhí má duine Core Radio Flirt FM atá bunaí in NUIG agus bhí cúpla cóirs an bhí I DJ leis carbon in ngála. So bhí má amháin íche cínta stúirtí lom just bhí like, oh yeah, thursday sure, stáisios whatever man. Ceapán ro si just gar content just like, yeah, it's gar cúpla rud a haint like cúpla orans for USB ads for like look pitch config. So híl siad an gur man an DJ mar bhí me a radio ach ní man an ach ní man an agus dúirtí lom oh tú garing like sponsors for like oh yeah like agus yeah so hosam amach sin agus bhí mar like bhí se really go mábhan tosú amach is this sa club a hain mar I tin year se dachar am chud bit rá le na daine ar go is this club yeah we had them trying to show like so hin through residency homesa agus Evan Campbell hos muid amach le chéile chud é sarn is a spoiler carbon agus lean sin ar fear hart ar blian agus bhí sin like ionta hin chumar staff go like hos mar trying to hang ar mála clia agus le tea party I wow club mála clia chumá is hin from a couple road limina agus couple road bhí má Tullamore Mullingar ar fud náid. Nuair bhéh má like seaas go bíon díos nu brand siar ar bhfuil ar fád. Le chun is é fé like couple show like idirnáisiúnta